Амма улууһун бааһынай хаһаайыстыба салайааччыларыттан биир бастыҥнара Галина Ивановна Бубякина 1966 сыллаахха тохсунньу 24 күнүгэр Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1993 сыллаахха Алтан орто оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, оччотооҕу оскуола производство үрдүк үөрэх диэн санаанан салайтаран Победа сопхуоска ыанньыксытынан киирбитэ. Онно үс сыл устата бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн баран сүрэҕин баҕатынан Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын техникумугар бэтэринээр идэтигэр үөрэнэ киирбитэ. Галина Ивановна үөрэҕин 1989 сыллаахха бүтэрэн кэлэн баран Победа сопхуос Олом Күөллээх отделениетыгар бэтэринээр фельдшерынан үлэтин саҕалаабыта. Манна үлэлии сылдьан кэргэнин Афанасийы көрсөн ыал буолбуттара. Бииргэ үөрэммиппитэ Алтаҥҥа одноклассниктарбыт диэххэ Кини Хатаҕайтан кэлэн үөрэммитэ, мин Эмистэн таххан Алтаҥҥа үөрэммиппит. Онно үөрэнэ сылдьан бастакытын көрсөн билсибиппит буолуо. Уонна оттон киһи быһыытынан наһаа үчүгэй бэһиэлэй, спортсменка, комсомолка, красавица этэ буоллаа дьэ. Ийэ быһыытынан оҕолорун үлэнэн наар иитэр. Кэм сыл ааһан олох хаамыыта доларыйан Бубякиннар бэйэ дьыалатын тэринэргэ быһаарыммыттара. Онон эмискэ бастакы кыра маҕаһыын арынан урбаан эйгэтигэр бастакы хардыылары оҥорбуттара. Бастаан саҕалыырбыт ипытын саҕалыырыгар этэргэ мороженое атыылаа, жвачка атыылаа диэн курдук кыраттан хаҕалаабыппыт. Ити тоҕуһун сыллар бүтүүлэрэ буоллаҕа дии. Онтон саҕалаан саҕалаан бараммыт ити бастаан дьиэбит иһигэр атыылаабыппыт, онтон ити маҕаһыынарынаммыт. Онтон ити маҕаһыыммыт ол маҕаһыыммыт үлэлии турар ити Галина диэн маҕаһыын. Нэһилиэнньэҕэ оттон туһалаатын диэн оттон үлэлии турабыт. Ити курдук 2002 сыллаахха Галина Ивановна индивидуальнай предприниматель быһыытынан регистрацияламмыта. Дьэ ол кэмтэн ыла Галина диэн бааһынай хаһаайыстыба баһылыга буолан күүрээннээх үлэтэ саҕаламмыта. Биир ыһыахха ньирэй сүүйэммит, онтон ол ньирэйбититтэн саҕалааммыт байытар диэн ааттаабыппыт уонна ол ньирэйтэн саҕалаан ити сүүстэн тахха сүөһү буолуор дылы ити сайыннаран кэллэ. Онтон ити ферма буолан турдаҕа дии. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии сылдьан Бубякиннар Гамма диэн айан суолугар кафе туттарга быһаарыммыттара. Ону тэҥэ дьону бэйэ бородууксуйатынан аһатар инниттэн хаһаайыстыбаларын кэҥэппиттэрэ, саҥа хотон тутан киллэрбиттэрэ. Бааһынай хаһаайыстыбалар ортолоругар биир бастыҥ көрдөрүүлэнэн Саха сирин үтүөлээх фермера буолбута. Онтон саҕалаан кини дьэ бастаан бэйэтэ тэриммит, онтон дьиэ кэргэн диэн семейный ферма тэринэн гран ылбыта. Ол иһин буола ити сүрдээх улахан 100 миэстэлээх хотон туппута. Туохха Гамма диэн дьиэтин аттыгар. Манна буола кини хаамай туга интэриэһинэй диэн үлэни өрө туппут диэн дьэ саамай сөпкө этэллэр. Кини онно сүөһүтүн туохтаары абаҕалартан сүөһэ таласпыт уон тиҥэһэни. Онтон саҕалаан ити билиҥҥээҥҥэ дылы ферманы тутан олорор уола. Уонна буоллаҕына кэнники сылларга буоллаҕына сүөһүтүн ахсаана элбээн хаалан бэйэлэрин күүстэринэн хотон аттыгар биэһин миэстэлээх ыччат хотон тутан турар. Онон буоллаҕына Галина Ивановна тот самый кини атын бааны хаһаайыстыбата атына диэн үлэһиттэригэр наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Үлэһиттэрэ буоллаҕына подсобнай үчүгэйдик хотонноргор барыта благоустроеннай квартира курдук оҥорон биэрбитэ аҥаар хотон подсобнайыгар уонна буола саамай главный үлэһиттэрин хас бырааһынньык аайы ичи хас туох аайы барыта сынньатар этэ. Галина Ивановна ханнык да дьыаланы толкуйдаатар да олоххо киллэрэр дьүккүөрдээх. Онно киниэхэ олоҕун аргыһа Афанасий Афанасьевич оҕолоро күүс-көмө буолбуттара. Идеята киниэнэ барыта туох буолааччы. Постоянно идеялаах баайы буолар уонна масштабнай соҕус буолааччы кини идеята. Маннык кыра дьиэһинээҕи буолбатах диэххэ дуу. Уонна оттон биһиги ону төттөрү эппэккэбит сөп диэммит көмөлөһөммүт семьябыт барыта сөп кини тула түмсэр буоллахпыт дии. Үлэһит үтүөтэ, түөрт оҕо амарах ийэтэ, хас да сиэн эйэҕэс эбэтэ, тапталлаах кэргэн Галина Ивановна Бубякина 2021 сыл кулун тутар 16 күнүгэр ыалдьан бу күн сириттэн күрэммитэ. Билигин кини дьыалатын оҕолоро, сиэннэрэ, тапталлаах кэргэнэ салгыыллар. 15 сыллаахта мин бааһынай хаһаайыстыбаҕа туох гран ылбытым, буолбутум бааһынай хаһаайыстыба буолбутум. Көмөтүнэн. Билин да битиэттэн 130-тан тахха төбөлөөхпүт. Уонарбыт бэһинчэ. Өнөр төбөлөөхпүт. Уонна молодняк. Ийэбит улаатынан маннык үлэҕэ сыһыан улаатынан бытыаттан махтанабыт. Ханыыбыт, сүдүк ханыыбыт. Маннык киэнэ элбэх киһи баҕарбыта буолуо. Маныаха Галина Ивановна дьиэ кэргэнэ биир дойдулаахтара күндү киһилэрин үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах үтүө ааттаах үлэһит Далбар Хотун диэн илин эҥэрдээҕи фермер дьахталларга аналлаах күрэх тэрийэн ыыттылар. Администрациялар бастаан тыл көтөхпүттэрэ, бу Галина аатын үйэтитэн маннык тэрээһин хайыахпыт этэ диэн аны тыл үөрэ түстэхпит ону сөбүлэһэммит онтон өссө былырыын оҥоруох курдук буолбуппут саас буолуохтаах этэ Александр Еремеевич өйүөх буолбута инньэ гынан күһүн оҥорун диэбитэ Александр Еремеевич кэлбэтэ хомолтолоох гынан баран кини туга присутствиета баар диэххэ сөп кини туга дьыалата барыта кини тэрээһинэ курдук көстөр кини тугунан маннык масштабтанан таҕыстаҕа дии бу тэрээһин дьигинэн бастакыта бу оройуон иһинээҕи курдук этэ бастакы идеята. Ол курдук аҕыс түһүмэхтэн турар күрэххэ Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Амма улуустарыттан сэттэ үлэни өрө туппут фермер дьахталлар кэлэн күрэхтэстилэр. Онно дьүүллүүр сүбэ далбар хотуттар бизнес-бырайыактарын, астаах сандалыларын, таҥастарын-саптарын, сатабылларын уонна дьоҕурдарын сыаналаата. Күрэх кыттыылааҕа Таатта олоһун Чымнаайытыттан сылдьар Галина Варламова, Галина Бубякина бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ буолар. Онон бу күрэххэ хайаан да кыттыахтаахпын диэн санаалаах айаннаан кэлбит. Тэрээһин үчүгэй, инникитин оттон өссө маннык үлэһит саха дьахталларын аатын ааттата туруллар буоллар диэн баҕа санаабын этим. Галя биһиги оттон первый класстан бииргэ үөрэммиппит. Кини аһыныгас санаалаах, куруутун киһиэхэ көмө ньыма. Оччоттон даҕаны оҕо эрдэҕиттэн кини оннук. Биһиэхэҕэ уонна лидер буолар иһин биллэр этэ. Син биир оскуолаҕа тохсус, онус кылааска биһи бу эмистэри кытта холбоһон үөрэммиппит. Ол аата үс нэһилиэк биир кылаас буолабыт. Оннуттан үөрэнэбитигэр син биир лидер лидерэ төһө да оҕоттон син биир лидер таххан кэлэр эбит. Онон Галя уруккаттан да лидер этэ. Ол курдук бары түһүмэхтэргэ инники күөҥҥэ сылдьан күрэх Далбар Хотуна үрдүк ааты Эмис нэһилиэгиттэн Герой Ийэ Туйаара Устинова ылла. Онно Бүбээкиннэр дьиэ кэргэттэрэ туруорбут убаһанан наҕараадаланна. Бүгүҥҥү, бүгүҥҥү күрэх наһаа долгутуулаах, наһаа талааннаах далбар хотуннар кэлбиттэр, наһаа бары үлэһиттэр. Долгуйдум аҕай, мин буллаҕына ичи ынах төбөтүттэн, ынах төбөтүн быраҕан кэбиһэбиттэ. Ону мин хоруйан ону талбытым. Ынах төбөтүттэн 17 блюдону астаатым. Наһаа минньигэс диэтилэр, киһи инник астыан хөпөбүт диэннэр дьоннор биһирээтилэр. Бэйэбит курдук боростуой, эмиэ үлэһит чүөчүлэр кэллэхтэр дии бары. Улахан маннык бэлэмнэнии эмиэ кимиэхэ да ол маннык ыйы-ыйынан бэлэмнэнии суох. Була бары эмиэ дии хаһаайкалара үлэлии сылдьар дьоннор. Мин инньэ дии саныыбын, бары иһин биир биир тэҥмит дии санаатым. Күрэх кыттыылаахтарыгар барыларыгар анал ааттары иҥэрдилэр, спонсордар ааттарыттан өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар. Маны тэҥэ Галина Ивановна сырдык аатын үйэтитиигэ анаммыт тэрээһиннэр чэрчилэринэн бу күн идэһини астааһыҥҥа улахан күрэх ыытылынна. Күрэххэ Илин Эҥэр улуустарыттан үстүү киһилээх тоҕус хамаанда кыттыыны ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык күрэхтэр республикаҕа аан бастакытын ыытыллаллар. Ол курдук кыттааччылар бары тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии сылдьар, идэһини астыы үөрэхтээх дьон буолан сүөһүлэрин суулларан астаабытынан киирэн бардылар. Аты уопсайынан бу биһиэхэ Хаха эригэр уонна тыа хаһаайыстыба министерствотыгар маннык бу улахан фермер хаһаайыска фермерскэй дьиэ кэргэн фермерскэй хаһаайыстыба бэйэлэрэ маннык тэрээһиннэри бэйэлэрэ тэрийэн оҥороллоро ынырык туох үчүгэй хайҕабыллаах дьыала тоҕо диэтэххэ бу дьону түмэр уонна бу холобура эдэр ыччаттарга эмиэ туох буолар буллаа дии холобура инники үлэлииллэригэр уонна бу үлэлиэн баҕалаах дьоннорго хайдыан баҕалаах дьоннорго бу биһиэхэ туох курдук буолар стимул курдук буолар буллай. Күрэххэ дьүүллүүр сүбэ кыттааччылар төһө түргэннэрин, идэһэ иһин-үөһүн ыраастык ырыталларын, этин сөптөөхтүк эттииллэрин итиэннэ сүөһүнү ыстыырга сиэр-туом тутуһулларын сыаналаата. Оното сиэр-туому тутуһута бастатан туран, хайдах хаанын сүүрдэллэрэ, туйаҕын дьаарыстаан уураллара, оннотон сүөһү тириитин сүлүүтэ эмиэ нуччалыы төһө аккуратнайдык сүлэллэрэ буолла, сыатын ыыппакка, этин ыыппакка аккуратно ылыахтаахтарына бириэмэтигэр эмиэ көрүллэр. Күрэх түмүгүнэн идэһэлэрин чаас аҥара курдугунан астаан бүтэрэн, бастакы миэстэни Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах нэһилиэгин хамаандата ылла. Ким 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 тугу гынара эрдэттэн биллэр холобура. Ити иһин таһаардыбыт эми холора искэ барабын. Бу уолаттар буоллаҕына үрэллэр, арааза иттииллэр. Онтон микэрэммит арҕаһатта онно хайытан киллэрэбин. Уонна араарылыбыт иһи уже бары тэҥинэн ыраастыыбыт, сууйабыт, тарыыбыт. Кэлэн кыттыбыппытыгар бэйэбит да дьону көрө истэ кэлбиппит, дьонтон үөрэнэ. Онно дьон-дьон туттара-хаптара тус-туһунан буоллаҕа дии. Оны хүнтэ киһи киһиттэн үөрэнэр. Наар астыы үөрэх бол, үөрэх бол. Умнубаппыт. Сайыннары кыһыннары астыы бол. Бүгүн күрэххэ таба тэрийбиттэр наһаа үчүгэй. Аты мантан да наар күрэхтэһиигэ ыҥыраллара буолуо. Күрэххэ Галина Ивановна үөлээннээхтэрэ, биир дойдулаахтара, бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ кыттыыны ыллылар. Чүй булла, хаҥа туох булла, тэрээһин булла. Нигэнэн үчүй көхтөөх. Это дим туох буолла, командирбыт булла биһэ. Бааһынай гынан хайа. Нигэнэн бэм хылгынан дьарыктанабын. Ну дим мотол ыйытна кэрдитинэ бачаана да бааһынайдан кэлдим. Бэһибит Мен аныбынан биир уол баар, уонна үс эдьиийим. Галина орто эдьиийим буолаппа. Ураты күрэхтэһиини тэрийбит Эмис нэһилиэгэ былыр-былыргыттан сылгы сүөһү көрүүтүнэн күүскэ дьарыктанар нэһилиэгинэн биллэр. Күн бүгүн Эмискэ алта үстэн тахса хороҕор муостаах, сэттэ үсчэкэ сыспай сиэллээх кыстаан турар. Маныаха мистэр сүөһүлэрин ахсаана энчирээбэтин инниттэн кэпэрэтиип туттар баҕалаахтар. Нэһиликпитигэр кооператив тэрийэхпитин баҕарабыт. Ол кооператив диэн бу билигин сүөһү көрөөччү орто орто сааһырдаҕын кырыйда, эрэлдэ сүөһүгэ сүөһүгэ чугаһаабат буолан эрэллэр диибит. Ол чахчы даҕаны оннук. Ону бу билигин кырдьаҕас сүөһү көрөөччүлэр сүөһүлэрин ыһыктарын ыла баҕарбаттар. Ол иһин кинилэр кинилэр бу кооператив тэрийэн Мисякостан бу 7 миллион курдук хаччы грант быытын ылан, ол онон сүөһү сүөһү турар хотонун туттахпытына биһи манна айыппыт кооператив тэрийэммит бу дьон сүөһүтэ сүөһүбүт ахсаана аччаабатын хааччыйар былааннаахпыт. Билигин бу сүөһүбүт ахсаана кыра-кыралаан кыччыы турар. Биһиги ону биһи тохтотор баҕалаахпыт. Ол иһин биһиэхэ оннук ферма тэрийэр, то есть хотон тутар иһбит номнуо баар. Рестер онно уот тардыахтара. Уонна бу билигин биһи хаама главное бу кооперативпытын юридически тэрийэр сорук турар. Онтон кыттааччылар маннык күрэхтэн эбии уопутуран, итиэннэ Галина Ивановна уола салайар Михаил Бубякин Сата бааһынай хаһаайыстыбаҕа улахан күүс-көмө буоллулар. Бу курдук Галина Ивановна сырдык аатыгар анаммыт күрэхтэр сыалларын-соруктарын ситэн түмүктэннилэр. Маныаха тэрийээччилэр күрэҕи үтүө үгэскэ кубулутан аны сылын аайы тэрийэр баҕаларын биллэрдилэр.